74 килэҕэ финалга тахсар иһэн тустууга таҕыстылар Батсух кыһыл муннуктан Монголия, күөх муннуктан Албан Авакумов, Саха сирэ. Албан Авакумов бу кэнники кэмҥэ саха тустуунун таптааччыларын сүрдээҕин үөрдэр диэххэ наада. Кини бу соторутааҕыта Миирнэйгэ ыытыллыбыт биһиги олимпийскай призербут Улуу Пехлеван Александр Николаевич Иванов аатынан АЛРОСА бирииһигэр Бүтүн Россиятааҕы турнирга бастакы миэстэни ылан турар. 74 килэҕэ. Онно кини бүтэһик быһаарыылаах хапсыһыыга Виктор Рассадины хайдах кыайбытын эһиги бары билэҕит. Онно кини албаска түбэһиннэрбитэ, билиилээх бөҕөһү. Уонна ити кыайыытынан уонна бу билигин туста сылдьарынан даҕаны кини үүнэн-сайдан иһэрин көрдөрөр. Бу күрэхтэһиигэ Улан-Удэ көбүөрүгэр Албан Аввакумов бастакы эргиирдэргэ Бурятия биир кэнники кэмҥэ киэн туттар бөҕөһө, Азия чөмпүйүөнэ, аан дойду чемпионатын призера Арсалан Будажаповы, Кыргызстантан тустар Арсалан Будажаповы кыайан дьону сүрдээҕин сөхтөрдө. Аны дьэ бу финалга тахсар иһин тустууга кини монгол бөҕөһө Бат суолу кытта туста сылдьар. Албан Аввакумов бэйэтэ Таатта улууһуттан төрүттээх. Кини кэнники сылларга соҕуруу Хоту Осетияҕа тиийэн бэйэтин маастарыстыбатын чочуйда. Итинэн тустууга сүрдээҕин баҕалааҕын көрдөрөр уонна дьэ бу этэргэ дылы ким элбэхтик эрчиллэр, кыайыыга дьулуһар, ол ситиһиилэнэр диэни бу дьэ ситиһиилэр киниэхэ дьэ кэлэн эрэллэр. Этэргэ дылы ким үлэлиир, ол ситиһэр. Көрөргүт курдук, билиҥҥитэ ахсаан биир нуулга Албан Аввакумов туһатыгар. Бүгүн бу Бурятияҕа Байкал Open норуоттар кытынааҕы турнирга саха бөҕөстөрүттэн финал аҥарыгар бу аҕай иннинэ Константин Капрынов Бурятия билиҥҥи кэмҥэ саамай тумус туттар бөҕөһүн Евгений Жербаевы кыайан финалга таҕыста. Аны билигин Белоруссияттан тустар Ньургун Скрябин уонна 57 килэҕэ Алексей Копылов тустууларын кэтэһэбит. Оттон Роман Николаев Белоруссия биир күүстээх бөҕөһүгэр Карпачка хоттордо, онон сарсын үһүс бириистээх миэстэ иһин тустар буолла. Онон онтон кылгастык ити курдук уолаттарбыт бу күрэхтэһиигэ тустууларын ити билиһиннэрэбит. Ариан Түүтүрүн Начин Монгушка хотторон кэбистэ. Онон сэрэйдэххэ Монгуш финаллыыра буолуо. Уолаттарбыт этэ иһин биир мэтээл иһин тусталлар диэн эрэх-турах сананабыт. Дьэ эрэ иккис түһүмэх саҕаланна, биир нууга кыайан иһэбит. Албан Аввакумов. Сэргэстэһэ көбүөргэ Алексей Копыловы уонна Начин Монгуһу ыҥырдылар. Оо, дьиҥэ тэбиэххэ ол Сыыһа туттан кэбистэ. Тур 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 барбаппыт барбаппыт. Барбаппыт. Албан Авакума бэйэтин майгытынан сүрдээх холку оппа куһаҕаннык туран биэрдэ көмүскэммэккэ. Итиннэ баҕас алах атахха биэримиэххэ бэйэтин накрывайдыахха тутан атаха тутта бэккэ. Иннэ промокашка суулуох. Наһаа үчүгэй түгэн ааспыта. Үлэлээ дьэ Бириэмэ баар, бириэмэ баар. Тустабыт. Албан олох кыайыахтаах. Кыайыахтаах. Эччэт, көмүскэн! Молодец! Түөттүккэ! Ахсааны тэннээтэ. Бириэмэ билигин да элбэх. Албан Авакума бэйэтин майгытынан сүрдээх холку. Уонна бэйэтэ туспа тустар ньымалаах диэххэ сөп. Үчүгэй баҕайытык киһини илиитин баайа сылдьан атахха киирэн суулларааччы. Түөт түөткэ Түөрдөнчө күндэ баар, тустуу бүтэрэ. Хаачыстыбанан хотторон иһэбит, албан билиэн наада. Үлэлээ, үлэлээ. Түөт-түөккэ. Хотторон иһэбит. Дьэ, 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 до конца. Дьэ, батардыыта кыаллыбата бэт кыранан кыаллыбата таһаарма. Таһаарма. Биир баалы биэрдэ. Биэс түөккэ буолла. Дьэ эрэ хомун эрэ. Уонча күндэ. Албан кытаат эрэ, бырҕыахха. Үлэлээ, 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 олох айах сиҥнэ хаалла. Кэннигэр Бириэмэ бүтэн хаалла. Оо дьэ. Кыһыылаах хотторуу. Ити атахха киллэриитигэр бэлэмэ суох туран хаалбыта. Онно ити икки баалын биэрбитэ ити кыһыылаах. Этэргэ дылы, кыайыыны бэлэхтээтэ. Ити барыта уопут буолуоҕа. Эдэр уолга.